Пааматынньыктары харыстыаҕыҥ бырайыак чэрчитинэн аан бастаан Ил Дархан Айсен Николаев дьиэ кэргэнин көмөтүнэн үктээһин миэлиҥсэ иккис тыынын ылбыта. Үтүө бачыым өйөнөн күн бүгүн эбии биэс тутуу уонна Аал Луук Мас улуус, республика бөдөҥ тэрилтэлэрин, депутаттарын көмөтүнэн сөргүтүллэн турар. Билигин Прокопий Рахлеев салайааччылаах Харбалаахтааҕы чоҕу хостуур Төлөн тэрилтэ үбүлээһининэн Ионов оскуолатын сөргүтүү үлэтэ бара турар. Итини Ядрихинскай Андрей Михайлович диэн иккис республикаҕа олохтоохтортон туох көһөбүй свидетельстволаах реставрацияны ыытар бырааптаах киһилэммиппит. Ол тугунан көмөтүнэн билигин көҥүл ыламмыт. Аны үбүн Прокопий Дмитриевич Рахлеев бириэмэтигэр биэрэн Ити үлэ сүрдээх күүскэ аҕаланан баран, итинник темпэнэн баран иһэр диэххэ сөп. Бу кэлэр ый уонугар лиэнтэ быһыахтаахпыт. Ардах хаар анытыгар турбут 19 үйэтинээҕи тутуу улаханнык эргэрбитэ көстөр. Эмэхсиэбит мастарын бу курдук тимиринэн абырахтаан биэрбиттэр уонна силуорунан соппуттар. Афанасий Дьяконов маастардаах биригээдэ муус устар ый саҕатыттан күүстээх үлэни көрсөр. Саамай Элбэх бириэмэбит тоҥ буору кытта баҕана хостуурга туохтаата. Барда комиссия быһаарыытынан эркинин маһа бүтүннүүтэ барыта эмэхтийбит, уларыйар диэн буолбута. Төһө кыалларынан бэйэтин урукку тугун матырыйаалын маһын хааллара сатыыбыт. Бу курдук Суорун Омоллоон көҕүлээһининэн, норуот күүһүнэн тутуллубут кэм-кэрдии кэрэһиттэрэ эмиэ норуот күүһүнэн иккис тыынын ылар. Үлэ манан бүппэт, өссө элбэх үлэ торумнанар. Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.